Скъоладзауты дӕ фӕтӕрсын кӕнын куы бафӕнда, уӕд сӕм чиныг равдис. Куыд фӕстӕмӕ ныр фӕсивӕд чингуытӕ кӕсын нал уарзынц, стӕй сӕ цӕмӕн кӕсой, кӕд ӕмӕ интернеты хъӕуа нӕ хъӕуа базонинӕгтӕ фагӕй фылдӕр. Цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕр бынтон ма ныкъкъуымых уа, уый тыххӕй сын аразын райдыдтой электрон чингуытӕ. Сывӕллӕттӕ ахӕм хъазӕнтыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацин кодтой, куыннӕ ма, кӕд ӕмӕ сӕм исты кнопкӕтӕ аралхъив-балхъив кӕнынӕй хуыздӕр ницы кӕсы. Фӕлӕ цымӕ сӕ ахуырыл та куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн, цавӕр ногдзинӕдтӕ ӕрхӕсдзысты нӕ цардмӕ электрон чингуыты сыфтӕ, уый зонынц нӕ уацхӕсджытӕ. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы урок ӕртыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕн сӕ уарзондӕр предметтӕй иу у. Уыимӕ ма ныр ноджы фенцондӕр сты. Уый та уымӕн, ӕмӕ ахуырадон ӕрмӕджытӕ, чингуытӕ ӕмӕ кусӕн тетрӕдтӕ раивтой электрон хуызмӕ. Махӕн тынг тынг нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы планшеттӕ ӕмӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй уым уой нӕ чингуытӕ, ма ирон ӕвзаджы чингуытӕ. Ахӕм нырыккон кълӕстӕ нырма цалдӕр йеддӕмӕ не сты, бахастой сӕ фӕлварӕны проектмӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕ та сӕ къухты куыннӕ бафтыд, скъоладзаутӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр сты. Ахуыр ног фӕрӕзтӕ Нырыккон заман, нырыккон дуджы ахсджиаг сты, уымӕн ӕмӕ сындӕггай электрон мигӕнӕнтӕм цӕуы нӕ царды алы фӕзилӕн дӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ахуырады уыцы фӕрӕзтӕ мах куы нӕ пайда кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ сывӕллӕттӕ бирӕ цӕмӕйдӕр уыдзысты цухгонд. Фыццаджыдӕр хъӕуы бамбарын, электрон фӕрӕз кӕй у мигӕнӕн, кӕцы дӕтты уӕлдайджын бартӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр, ныййарӕгӕн дӕр, сывӕллонӕн дӕр исын хӕрзхъӕд зонындзинӕдтӕ. Проекты автортӕ фидӕны фӕнд кӕнынц ногдзинӕдтӕ бахӕссын, фӕфылдӕр кӕндзысты электрон чингуыты номхыгъд дӕр. Проект та фылдӕр скъолаты ӕххӕст кӕндзысты. Ууыл скъоладзаутӕ дӕр цин кӕнынц, кӕмӕндӕр экранӕй кӕсын ӕнцондӕр у, чидӕр та чиныджы сыфтӕ фӕлдахын уарзы, чи телефонӕй ӕмӕ компьютерӕй чингуытӕ кӕсы, чи та йӕ фӕндаг чиныгдонмӕ кӕнӕ чингуыты дуканимӕ акӕны. Уыдон бирӕ сты, чингуыты дуканиты уӕйгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй адӕмӕн ӕнӕ чингуытӕй никуыдӕй фӕцӕрӕн ис. Фесӕфынӕй сын тас нӕу, кӕддӕриддӕр уыдзысты ӕмӕ сӕ ахадындзинад кӕндзӕн бӕрзонддӕр. Издательство сейчас радует. Рауагъдады хъуыддаг абон рӕзы. Фӕзынди бирӕ ног чингуытӕ. Сӕ нымӕц тагъд рӕстӕгмӕ кӕмӕн фӕци, уыцы чингуытӕ ногӕй рауадзынц. Ӕнӕуый чиныг куы февзарӕм, уӕд нын уый удӕнцой дӕтты, уымӕн ӕмӕ йӕ дӕ къухмӕ куы райсай, уӕд сыфтӕм дӕр бандзӕвдзынӕ. Уый та цыдӕр ӕнахуыр ӕнкъарӕнтӕ дӕтты, электрон чиныгмӕ уыцы миниуджытӕ нӕй. Офтальмологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕ кӕсын ӕмӕ кӕсыны уавӕртӕ не ххӕст кӕнын цӕстытӕ халынц, фӕлӕ электрон ӕмӕ гӕххӕттӕй чингуытыл дзургӕйӕ, иу хъуыддаг бӕлвырд у, хуымӕтӕг чингуытӕ къаддӕр зиан хӕссынц цӕстытӕн. Лучше предпочтение. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр гӕххӕттӕй чиныг кӕсын у. Электрон чингуытӕй цӕстытӕ риссынц. Телефоны кӕнӕ компьютерты экрантӕ цӕстытӕ ӕппынӕдзух фӕллайгӕ кӕнынц. Уыимӕ ма электрон чингуытӕ кӕсгӕйӕ цӕстныкъуылдтӕ стӕмдӕр хатт ӕрцӕуы, уый хорз нӕу. Чи цы чиныг равзара, уымӕн йӕ бар йӕхи. Техникон прогресс бонӕй-бонмӕ размӕ бырсы ӕмӕ йын бауромӕн нӕй. Фӕлӕ специалисттӕ гӕххӕттӕй чиныгӕн удхаудӕй нӕ тӕрсынц. Ивгъуыд ӕнусы райдиан кино ӕмӕ телеуынынадӕй дӕр афтӕ дзырдтой, ома, дам, театр сӕ быны ныссӕндзысты. Стыхджын сты кино дӕр ӕмӕ театр дӕр, фӕлӕ сценикон дӕсныйад дӕр ӕгайтма мӕлынвӕнд нӕ кӕны, афтӕ ӕнӕмӕнг уыдзӕн гӕххӕттӕй чиныджы хъысмӕт дӕр. Пелиты Сабинӕ, Ангелина Васильева, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.